Tutorial mencari kencur buat batuk nih guys, kita cari ya. Itunya buah kencurnya, sebentar. Nah, ini masih nih, ada dua nih buat mengobati batuk gatal-gatal. Apa nih? Wah, ada nih gede nih. Kita cabut satu ya. Nah, ini ya satu nih, simpan dulu di sini. Tadi mana satu lagi nih? Ini nih, masih kecil. Ini nih, ada nih. Nah, dua. Kita tanamin lagi ya di sini ya. Nah, akarnya. Ini masih bayi. Masukin lagi nih. Kayaknya tadi satu lagi mana ya? Oh, ini nih. Hilang. Tuh, akhirnya dapat tiga ya. Tinggal kita cuci dulu ya. Nah, kita cuci ya sampai bersih, hilang kotorannya. Saya lagi batuk nih bos, sebentar sampai bersih. Satu lagi kita kepah aja itu apa airnya. Alhamdulillah, tenggorokan anget. Semoga bermanfaat ya. Tapi harus cuci dulu bersih ya. Cuci bersih, lalu kunyah, ambil airnya, kepah-kepahnya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ini bermanfaat ya. Wassalam.